Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Matthew Malum Bill ba Buletin Ukas Iban edisi malam 16 Januari 2021. Batang berita. Atur Mindah Betagang Belebas PKPB deka dipejalaika ba selampur bagi menua di Sarawak enda nyengkaum Sibu berengkah 18 Januari nyentuk 31 Januari 2021. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas nengah aum pemberita COVID-19 madah Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak udah ngaga pemutus pejalai ke PKPB sepengudah beratika kes positif di Sarawak majak nambah. Bagi kawasan bahagian-bahagian yang lain, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat akan berkuat kuasa pada dari 18 Januari 2021 jam 12 pagi kepada 31 Januari 2021 jam 11.59 malam. SOP-SOP berhubung dengan PKP ini akan dimaklumkan kepada orang awam pada 17 Januari. Berebak enggau nya, Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Chairman JPBN Sarawak madah, ungkup sekula ba sitak PKP enggau PKPB Negeri Sarawak, sekula dibuka semina ungkup nembiak ke deka ngambi peresa aja. Bagi sekolah-sekolah di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan juga Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat Negeri Sarawak, sesi persekolahan secara bersemuka hanya akan melibatkan murid yang akan menduduki peperiksaan iaitu peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia, Sijil Vokasional Malaysia, Sijil Kemahiran Malaysia, Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia, Sijil Tinggi Agama Malaysia dan Diploma Vokasional Malaysia tahun 2020 dan 2021 serta peperiksaan antarabangsa yang setara. Ku iya, ungkup nembiak sekula asrama penuh enggau sekula pulai hari ke deka ngambi peresa, sida dikemedar pulai ke sekula berengkah 16 Januari 2021 seriris enggau penerang ke udah dibantaika Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM sebedau tu. Nangkan ke nya, semua nembiak sekula primari prasekula, primari satu nyentuk primari enam enggau nembiak pom satu nyentuk pom empat ba sekula sekondari deka belajar nengah Atur Belajar Ari Rumah, PDPR, bepun 20 Januari 2021. Selain itu, semua murid sekolah rendah persekolahan tahun 1 hingga tahun 6 dan murid tingkatan 1 hingga tahun tingkatan 4 di sekolah menengah di kawasan PKP dan PKPB Negeri Sarawak akan mengikuti pembelajaran melalui kaedah pengajaran dan pembelajaran di rumah mengikut kesesuaian guru dan murid mulai 20 Januari 2021. Ketetapan ini juga terpakai kepada murid semester 2 SPVM dan semester 2 DVM tahun 2020 di Kolej Vokasional Negeri Sarawak. Udah nya, Datuk Amar Douglas bisi madah ke Sarawak sehari tu ngerikod 69 agi kes baru dirampit COVID-19 ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 2049 kes. Ku iya, kes baru COVID-19 nya ditemu ba Sibu, Kuching, Bintulu, Kenawit, Miri, Meradong, Asajaya, Selangau, Lubok Antu, Semarahan, Sarikai, Simunjan enggau Sebauh. Pada hari ini ada 69 kes positif COVID-19 dikesan di Sarawak. 30 di Sibu, 10 di Kuching, 9 di Bintulu, 5 di Kenawit, 4 di Miri, 2 di Meradong, 2 di Asajaya, 2 di Selangau, 1 Lubok Antu, 1 Samarahan, 1 Serike, 1 Semunjan dan 1 Sebauh. Nampung isi berita, Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemandang Kandang Menua, Dato' Roland Sagah Wee Inn begulai enggau staf Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, bagi menua Serian apin lama ke udah bisi ngabas dua palan pengenduh sementara PPS ba Dun Tarat. Ba pejalai nya, Dato' Roland bisi nyuak ke bantu barang pemakai ngagai sida Kertas Sabah, mungkur 53 buah ruang bilik ba PPS Dewan Kampung Lintang Baru, udah nya 70 buah ruang bilik ba PPS SK Tanah Putih Serian. Udah nya raban sida neruska pejalai ngena bot nengah Kampung Maang ke udah ampuh ai. Bantu barang pemakai mega bisi disadung ngagai peranak ke tebal agi sida ke numpang rumah kaban belayan ba endur ke enda kena ampuh bah. Agi ba berita ampuh bah, urung lima iti Palan Pengenduh Sementara PPS ba Pelilih Semarahan ke alai 66 ruang bilik sereta 216 sida ke tasah bah udah ditutup magang sehari tu tadi. Pegawai Pelilih Semarahan Anwar Daan madah, palan nya udah ditutup laban semua sida ke tasah udah pulai ngagai rumah diri empu magang. Ku iya, entara PPS bah ke udah ditutup ba Pelilih Semarahan iya nya PPS Dewan Suarah Kota Semarahan, PPS Dewan Masyarakat Kampung Entingan, PPS SK Kampung Pinang, PPS SK Kampung Endap enggau PPS Dewan Serbaguna Kampung Bangka Semong. Iya madah, Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua enggau Pelilih Semarahan deka bejalaika pengawa matau nyema gaya hari majak ujan. Di Bau, bekal barang pemakai ke diberi raban Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa, JKM, ngagai PPS ungkup orang Tasabah chukup. Pekara nya dipansutka Direktor APM Sarawak, Kolonel PA Mokhtar Samad maya dirandau raban pemerita sepengudah ngabas bah ba Kampung Buso, Bau kena Hari Lima tu tadi. Ku iya, asil penerang ari sida ke tasah bah, bekal barang pemakai lebih ari ke chukup. Seperti yang kita dapat feedback daripada mangsa-mangsa kita dapatkan di pusat pemindahan, makanan dah lebih ataupun mencukupi atau lebih dari mencukupi dan mereka boleh menerima itu sebagai satu makanan yang saya rasa mereka cukup gembira, cukup menerimanya sebagai satu yang mereka masih bencana. Kerana semua kenyataan mereka mengatakan tidak ada aduan setakat ini mengatakan makanan yang disuplaikan di, apa, diberikan oleh pihak JKM di Sarawak tidak mencukupi. Setakat ini Alhamdulillah. Maya ngabas bah ba Kampung Buso nya, iya madah penusah ke nuntung Kampung Buso taun tu entara ke pemadu besai lalu nyadi chukup jampat. Ku iya, tebal agi peranak menua ke dirandau madah diri enda sempat nguntung reta tengkira sida. Nampung isi berita, berita selebubu ngapa ke dikerembai ba media rama pasal bayak ke diayan api lama ke udah ngujungka mensia mayuh berasai irau lebih agi maya penusah bah. Ketuai Pegawai Eksekutif Sarawak Forestry Corporation, SFC, Zulkipli Aton madah, raban sida bisi nerima mayuh komplain tang tebal agi penerang nya enda betul tauka nadai nyemetak. Nya alai, mensia mayuh patut meri penerang ke betul dikena ngemuntangka raban SFC datai ngesah lalu anang guai ngerembaika video lama, pengawa nya enda betul lalu tau ngasuh orang mayuh berasai irau. Yang pentingnya information yang betul, yang tepat. Jadi kita boleh senang kita buat ambil reaksi, reaction. Kerana pertamanya orang kita asyik banyak. Kedua lagi kita akan memakan masa memanggil sedaknya. Sedaknya bukan semua diam di dalam bandar Kuching tu. Right? Dan ketiganya kita nak nurunkan lagi kita pun aset. Kami mau informasi yang betul. Ya. Jadi gini pun SFC ya, akan bertungkus lumus. Adakah informasi yang betul kami akan turun. Tapi saya ingin nak menyatakan di situ SFC si dapat menjaga keselamatan tiap-tiap orang. Ya, kami hanya dapat membantu, menolong, tapi kesedarannya adalah untuk diri sendiri. Maya dirandau raban pemberita ba Kuching kena Hari Lima tu tadi, Zulkipli ngelalau mensia mayuh anang ngaga pemutus kediri tang patut minta bantu raban bekuasa tauka betelefon terus ngagai raban SFC nyema bisi tepeda ke bayak tauka sebarang jelu siga ke bukai ngena lumur tu. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Mathew Malombil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silih agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.